Angtong Ingti aphan ta ka-arrest ke 506, 506 IPC a-section pen. Haladak kipu ke criminal intimidation pu. Criminal intimidation mane monit atum aphan aning pini ne thansi aning kapithi pu aphan. Nelitum kethan ke kitap pen. Lake criminal kali. Jongsi monit atum don amek prangdaklo pulote lake kemelo lake. Athema kachini ke jakong ke ante. Monit atum chinilo, non thurpaklo. Labang ke kemelo, alanglitum ke, la BJP atum aning kehang ke, itum kadokave ta luver nangji puyo. Luver chinine detver nangji. Non ilitum kapachini, kapilule akam keklem pusi, alanglitum criminal intimidation pu nelitum aphan kipu lake. Lasi lake thang alap ta kali, lapen laso case heihui ke thang ta kali, non nelitum advocate aphan pu-etlo, la Angtong aphan bail pen endetpo. Lapen nelitum aphan nang-arrest jilang mene, seta nelitum violent ke nelitum klemklelo, nelitum ke violence klemkle nelitum. Kachechok kachetheng ke nelitum klemkledetji. Seta la kachechok kachetheng klemkledet pusi nelitum ingduk vok pu ke matha nangnelo lake. Nelitum election along ta theklonglo nelitum political party angbong second position le-etlo nelitum. Non kaperem nangji ke BJP aphan anatlo. Lasi alanglitum BJP atum ke lasi kaphere. Athema election tin nelitum kaita ingtangbom, ingtangbom lasonsi ke kedo. Lapen la kadokave kachingrumpet ta non ke APHLC alongsi kachingrumpetji aphan rat atum mathabomlo lapen nangdunbomlo, lasi alanglitum kaphere. Lake thangta ilitum phere nangne, rat atum APHLC along kedo atum anta phere nangne, itum violence klemkle, lapen jail le nangpon seta lake nangponnon. Seta nelitum ke jokthuvekji lake nelitum aphan thang. BJP চৰকাৰৰ উদ্দেশ্য এইটো। তেওঁলোকৰ অবজেক্টিভ আৰু এইটো তেওঁলোকৰ উদ্দেশ্যটো, কি কয়, সমাধান কৰিবলৈ হে তেওঁলোকে কৰিছে। আজি কোনটো কেছত এৰেষ্ট কৰিছে? কেছটোতো 2021ৰ কেছ। এয়া ডিফু কিবা এতিয়া প্ৰচেছন কৰিছিলোঁ নেকি আমি, সেইটো কেছ। বোধহয় মোৰ নামো আছে। সেইকাৰণে আমি অলৰেডি ক'লোঁ, আমি শুনিলোঁ অলৰেডি যে মই প্ৰেচিডেণ্ট, মই APHLC president আৰু আংটং ইংতি আৰু বিক্ৰম হানছে, আমি তিনিওজনক বোলে বেয়াকে মাৰিব বুলি আমি শুনি আছোঁ। মানে মাৰি পেলাব পাৰে, এনেকাও আমাক খবৰ দিছে। সেইকাৰণে আমাক, কি বুলি কয়, আমাক কেয়াৰফুলি থাকিবলৈ আমাক কৈছে। এইটো ষড়যন্ত্ৰ বুলি হয় নেকি? অ, এতিয়া এইটো ষড়যন্ত্ৰ হয়, এইটো বংগ সেনা RSSসকলৰ ষড়যন্ত্ৰ হয়। এই কাৰ্বি আংলংটো বংগভূমি বনাবলৈ, এইটোৱে কথা। মেইনলি এইটো। আকৌ বেছি কথা নাই, এইটোৱে কথাটো। মেইনলি কথাটো কাৰ্বি আংলং বংগভূমি হ'ব লাগে, এইটোৱে কথা। আজি কেছ নম্বৰটো কৈছে নেকি? কেছ নম্বৰ 248 নেকি, 40 নেকি, এনেকুৱা। কেছ নম্বৰ ইয়াত আছে, মই দি দিম, 2 নে এইটো? 280 নিচিনা। হয়, হয়। অ, 280/21। অ, তাৰমানে 21 চনৰ, হয়। এই বছৰৰ নহয়। আণ্ডাৰ ছেকশ্যন কি দিছে? আণ্ডাৰ ছেকশ্যনটো বহুত আছে, 188 CrPC। হয়, IPC। অ, IPC 143, 269, 270, 336, 353, 506, 323 IPC এইটো। আৰু এটা আছে, এইটো কি সেইটো? Juvenile. Read with section 83, clause 2. Juvenile Act 2015. হা, কি আছে? Juvenile Justice Act 2015. Oh, Juvenile Justice Act. The Juvenile Justice Act, section 83, clause 2, 2015. আৰু GR 517. 517. 517/21. এইটো। GR 517/21. Junior jersey, junior মানে এই ল'ৰা ছোৱালী, জুনিয়ৰ বুলি ক'লে আণ্ডাৰ 18 ইয়াৰ্ছ। তেওঁলোকক বোলে আমি ফুচলাইছোঁ, তেওঁলোকক আমি ফুচলাই কিতাপেৰে। যদি মই যদি কিতাপেৰে ফুচলাইছোঁ, তেতিয়াহ'লে টিচাৰসকলে চব ফুচলাইছে, প্ৰফেচাৰসকলে, হয়নে নহয়? আৰু তেওঁলোকক একশ্যন লৈ লওক, তেতিয়াহ'লে যিমান টিচাৰ আছে, এইটো আমিতো কিতাপৰ পৰাই কৈছোঁ। আপোনালোকে কিবা ষ্টেপটো তাৰ, আমাৰ নেক্সট ষ্টেপটো আমি সেইটো এটা পাৰ্ট। আমাৰ নেক্সট ষ্টেপটো এৱেৰনেছ কেম্পেইনটো কৰি থাকিম। Constitution, six schedule আৰু যিমান আইন আছে, মানুহবিলাকক এই ৰেচন কাৰ্ডৰ আইন, ৰেচন কাৰ্ডৰ আইন আছে বুলি পাব্লিকে নাজানে, ৰেচন কাৰ্ডৰ আইন, সেইটো আমি কৈ দিম। আৰু জব কাৰ্ডৰ আইন পাব্লিকে কিতাপ আছে বুলি নাজানে, সেইটো আমি কৈ দিম। এইটোৱে কথা। আৰু তেওঁলোকে জানিব লাগে, জানি শুনিহে, জনাৰ কাৰণেহে আমাৰ APHLC এতিয়ালৈকে ইমান ষ্ট্ৰং আমাক কৰি দিলে, ছেকেণ্ড পজিশ্যন কৰি দিলে। ছুপ্ৰিম কোৰ্টলৈ যাওঁ বুলি আমি ভাবিছোঁ। হাইকোৰ্ট, অকল হাইকোৰ্ট নহয়, আমি দেখিছোঁ যে লাগিলে আমি ছুপ্ৰিম কোৰ্টলৈ যাব লাগিব আৰু লাগিলে আমি ইণ্টাৰনেশ্যনেল কোৰ্টতো যাম, UNO যাম, তাত ছাবমিট কৰিম। মানে এতিয়া Police tu ke arrest relang. Netum FIR pi-olo, seta la arrest relang non anta. Seta netum arjulonglo, non irui bak aphrang pen netum arjulonglo, je neliphan, lapen Angtong Ingti aphan, lapen Bikram Hanse pusi pu. Nelitum aphan kopine sodak akaheno netum aphan klemji pu netum arjulonglo. Bang nangthanlo. Lasi arjulongsi netum aphan nangpachere ta nangpacherelo. Seta pini ke nelitum na, eson ke netum aphan nangpacherelo, lasi rat atum aphan ne pachini kangtung ke, jongsi netum APHLC amonit a-leader lapen a-worker atum aphan jongsi konatne akesung pepho ke-ap kapithi kechok pulote lake ilitum kadokave ta chini nangpo, lake BJP sorkar, Bongo Sena RSS atum he koris, keklemlo pusi itum chini nangpo. Lapen alanglitum si adai che-en nangpo. Government si adai che-en nangji. Athema police ke government alongsi do kente. Home Ministry alongsi do lake. Lapusi Home Department alongsi do, Home Department la, tar mane Chief Minister. Home Department ahemphu ke Chief Minister. Alangli si adai che-en nangpo. Jongsi kon ki, pine akesung nelitum aphan pepholong ante. Non ke Angtong Ingti aphan arrest lo. Seta pini nelitum aphan kapachechok kapachethengji pu alanglitum bor-ilo. Lasi ka-arrest ke judicial court adung, judicial court along, judicial court ke la Diphu Medical College adung chedadaplo. Seta hadak medical examination hadak ponpesi, medical examination kepon ke ha Manja. Hadak state dispensary lone pilone do, hadaksi medical examination keklem dam. Nelitum aphan pamanghu, aning kapithiji pu, harlong kapevar kapachechokji pu nelitum aphan. Anke nelitum aphan latum ke violent, latum ke extremist pu nangkepu kangtung. Pini seta nelitum chechok chethengthedetlo, ning thu kethi lake, ning kethi an ke netum ke lake violence pu nangne. A-case pen nangpebon un-edetji.